Nyob zoo, hnub no kuv yuav ua haj phaj noj nawb. Vim rau qhov hais tias hnub no nws yog kuv tus me tub yau chiv keeb lub birthday thiab yog kuv tus husband wb lub anniversary, ces tsis paub yuav ua dab tsi noj lawm ces ntshe kawg los noj cov niag es haj phaj no xwb lauj. No yog ib yam nceb ces ib li peem choj. Kuv ob tug me nyuam nyiam nyiam noj thov fwm thiab os. Thiab nkawd kuj tsis xaiv zaub thiab, nkawd nyiam nyiam zaub. Peb cov seafood meatball no kuj yog ib co nqaij nyuj thiab nqaij npua, lawv muab hlais tej daim nyiam nyiam zoo zoo coj los hau noj kawg li thiab. Tab sis kuv lawv ua ob lub lauj kaub vim rau qhov hais tias lub ntsis ntsis ntawm no yog kuv tus txiv wb lub, ho lub ntawm no yog kuv tus me ab thiab nws tus tij laug nkawd lub. Nkawd noj tsis tau ntsis ces nkawd noj no. Hau cov twg ntej ne, sis hau cov no ntej soj. Hnub no pog tsis nyob, pog mus visit pog cov ntxhais lawv nram Saint Paul ces peb noj ua ntej, pog los peb mam rov qab ua rau pog noj. Hau nqaij ua ntej rau. No xwb tiag. Tsis tham mus yuav lub lauj kaub nyob ntawm tsu li, ua kiag no tas ces nqa mus txawb kiag tom rooj ces nyias daus nyias xwb tiag. Hau peb cov nqaij no thiab, hau ob daim no ntxiv rau cov nqaij ntxiv qab no nyias nyias, cov no nyias nyias xwb os. Ub, lawv hlais tau nyias tiag tiag li os. Daim nyias no. Tus no npau dhau ces kuv tau muab ib co tso tom kuv lub qhov cub tom no thiab rau. Tso kiag cov npau no rau seb, thiab tso cov niag nqaij no rau, tos ib pliag nqaij siav mam li tso zaub rau. Ok, happy anniversary rau kuv tus txiv wb thiab happy birthday rau kuv tus me nyuam ab lub birthday os. Yus tsis tau muab thaij no lawm, hnub me nyuam loj tag thiab tau khaws coj los cia saib hais tias yus cov niam txiv tub tau nyob ua ke me me li no los thiab no.